Pozdravujeme všetkých formulových fanatikov. Áno, naladili ste si správne, takto skoro Nova Sport 5. A áno, všetci čakáme na ten výhľad, na ten grid. Jeden z najoriginálnejších v celej histórii Formuly 1, a to sme na mieste, kde to celé odštartovalo v roku 1950. Šikovné české i slovenské ručičky v Kladne, respektíve na Kladne, si dali záležať a vyrobili 22 Lego motokár elektrických. No a kto iný by ich mal otestovať ako 22 pilotov Formuly 1? Ja som strašne zvedavý, že či budeme svedkami zhasnutia červených svetiel, ako to celé navymýšľali. Prosím vás, toto je netradičné zahrievacie kolo. Pripravte sa na fajnový kus motoršportovej zábavy, pri sledovaní a počúvaní ktorej vás zdraví Števo Ajzele, Jozef Král a Karolina Bulisová. Dobrý den. No, toto zloženie tu nie je úplne náhodné, pretože my sme vlastne mali tú možnosť s Karolínou v čase, ktorý je tajný, navštíviť továreň v Kladne, na Kladne, pavilon D. Najlepšie na tej celej návšteve bolo to, že keď sme odchádzali z tej veľkej továrne, tak nám bolo povedané, že teraz predstavte si, že ste vo filme Men in Black a zabudnite na všetko, čo ste tu videli, lebo videli sme tam toho veľa, čo sa ešte chystá na iné kampane, ale Karolina, ako to na teba zapôsobilo, my sme presne videli, ako sa tie motokáry vlastně vyrábali v rámci celého procesu. Ano, ty jsi říkal, že jsi zvědavý, nebo že piloti mají možnost ty motokáry otestovat, ale my jsme měli možnost je otestovat i těm pilotům vlastně ještě předtím. My jsme to už zahriali vlastně. Konkrétně to byla motokára George Russella a Lance Strolla. Kto vyhral? Vyhral Lance Stroll. A Černej kůň. Ale já jsem teda byla v motokáře George Russella, takže já jsem byla ten poražený. Dokonce si myslím, že se mi dal kolo. Protože já jsem se trošku bála. Já jsem se bála toho... Tam všichni měli strašné nervy z toho, aby se to nerozbilo. Ty jsi jak Lewis Hamilton. Přesně tak. Ten už to taky avizoval. Lewis Hamilton říkal, že to je nejnebezpečnější část víkendu. Možná v mém podání to bylo ještě o něco horší. Ale bylo úžasné vidět, vlastně mluvili jsme i s designérem tady těchto formulových legových motokár, takže bylo úžasné vidět, jak jsou všichni nakladně pro to zapálení a jak se vlastně těší, až to, na čem pracovali dlouhé měsíce, tady konečně v Silverstone bude na trati a až uvidí piloty, jakou z toho mají možná až dětskou radost. No, napokon Lewis Hamilton, Lewis, the British rozhovor s ním. Grand Prix. This is such a special place. I know how much you hold it close in your heart. What makes this place so special? You're looking at it, all the fans here. It's such a privilege for us British drivers to be here, hosting, the best, really is the best race of the whole year because the fans show up and the energy they bring. And this is your 20th British Grand Prix. How do you reflect on your journey in Formula One and at this place, at Silverstone? I mean, I don't reflect on it. I'm still building, so still got a long way to go. You're about to head out on track and you're going to drive past all of these incredible fans. What is your message to them as they see you pass? I love Silverstone. I love the fans here. Thank you so much for always bringing this great energy. It means the world to me and to all of us, so thank you. Thank you, Lewis. Go well today. Lewis Hamilton mluvil o tom, je to vlastně pro něj velmi speciální místo, na které on se vrací už po 20. Je to velké privilegium pro něj závodit právě tady v Silverstone a mluvili o tom, jak fanoušci, kteří tam přijeli a kteří mu fandí, jak mu dodávají energii a děkuji jim za to a bylo vlastně v tom hlase slyšet trošku i jak je dojatý. Ale o tom, co se teď právě chystá Lewis Hamilton, tolik ani nemluvil. Bezpečnostný pás nesmie chýbať. Môžeme prezradiť 28 000 kostičiek, kociek Lega bolo využitých pri dizajne. Guys, lovely to have you both here with us. Arvid, your first British Grand Prix. How have you been finding the atmosphere in the weekend so far? Yeah, it's been amazing. I mean, it's an unbelievable track to drive, but I think what makes it even more special is the fans. My first home race, seeing so many Union tracks around the circuit has just made it even more special. And Ollie, this is of course not your first time round here. You have so much love in the crowd from all of the fans. What is it like being back? Not my first rodeo, but it's incredibly special to be back.
Coming into the paddock every day, I've been pinching myself. Just the amount of support from the fans is insane. Yeah, it's incredible, and the track is definitely up there as one of the best to drive as well. So really good weekend. Arvid, it's been a strong weekend for you as well, out on track, some really good results. How much are you looking forward to getting out and racing this Grand Prix? The Grand Prix or the Lego cars? Whichever one you're more looking forward to. Well, right now I'm looking forward to the Lego cars. I think there's going to be, how long's the track? It's almost 6K, so that's a lot of time to... About an hour. Yeah. An hour. We don't have an hour, guys. Some damage. And Ollie, what about you? How much are you looking forward to the race before the race and the actual race? Well, I think in this race I have a chance to score some points. You know, this afternoon can be a bit more difficult, so we'll give it our best now. This is a chance to win, so I'm going to go for the podium. Well, the crowd will be cheering you on. Guys, enjoy it out there. Thank you so much for chatting with us. To byli domácí piloti Arvid Lindblad a Ollie Bearman. A pro Arvida Lindblada je to první domácí velká cena ve Formuli 1, takže on mluvil o tom, jak je tam ta úžasná atmosféra, jak je vlastně krásné vidět všude na tribunách ty anglické nebo britské vlajky. Á, počkaj, už sa nám to tu rozbieha. No, hele, a Lindblad ich hned dostal zezadu. No počkaj. Oni tam majú takého trošku papalášského predjazdca. Nájezdníka. No jasné. Jak sa tam nanominoval, čo? To u nás ešte by aj hukačky dali aj Barberovi, keby išiel. Já myslím si, že George Russell je takový trošku nervózní, si říká sakra, kdo v tým motokáře předtím seděl, nebyla to Karolína? No naopak, Lance Stroll, který jeho motokára už jeden závod vyhrála. Tam už to má za sebou. Tak on už má zarobené, rozumieš? Štěvouší utahal. On má úplne uťahaný motor. No tak ja čakám, kedy sa začne závodiť, alebo pôjdeme celý čas za safety carom. Jede to maximálně 25 km v hodině. Ono by to mohlo jet 100 km v hodině, ale je to omezené. Formule 1 to neuřídí, že já to chápu. Radši jim to stáhli. Ale je to dobrá poznámka, pretože na diaľku to samozrejme vedia oni nastaviť. Dať im tam 8 level, teraz sú na 3, pozri, už ho tam skvízli pekne. Ale z bezpečnostných dôvodov sú iba na 3, poviete si. Ale my sme to tam testovali v garáži a teda išlo to veľmi, veľmi svižne. Netradičná situácia pre oboch pilotov. Lando Norris je teraz pod obrovským tlakom, Russell sa mu tam tlačí z vnútornej strany. A neviem, či nemajú aj boost k dispozícii. Aby sa Bernovi Mailanderovi neprehral safety car, však? To teda. Je pravda, že ono samozřejmě, když to testujete na menším prostoru, tak to pocitové asi bude dost rychlý, ale tady je vidět, jak ta je obrovská, přesně si z toho dělali srandu, že to pojedou hodinu, protože má 6 kilometrů a pokud pojedeme takovouhle rychlostí, tak nevím. Tam už kluci to berou přes trávu, někteří piloti to tam Už to začíná, veď počkaj. Už to začíná. Prosím vás, strihnite nejakého pilota. Dosť by sme to ocenili. Vieme, že doživotný mandát bude o chvíľočku schválený. Let's do it. Yeah. How do I make it? No a už to začína. Traťové limity reportujeme komisárom. Škandalózna záležitosť. A C-štrk, nie? Aha, a uviaznu štrku. Aj s prezidentom. Bezpečnosť na to všetko. Tak už chápu Lewise Hamiltona, že se toho bál, že to bude nejvíc nebezpečná věc tento víkend. Očividně ano, akorát pan prezident ještě zapomněl ubrat, tam se ta motokára jede celou dobu na plnej plyn a točí se jí ty zadní kola. Tak neviem, či si nemali zobrať prilby a ešte špeciálne poistenie a nastáva situácia historicky známa. Tu zo Silverstone, Hülkenberg ide potlačiť trošku Landa Norrisa, ktorý berie cestou aj Carlosa Sainza. Toto je Carlando naspäť. A vidíte, že váha zohráva svoju úlohu. Hulk nevyužíva slipstream. Možná tvoje motokára zvítězí po druhé. To dúfam. No, nespěchá, ale jak jede pořád, tak to třeba dá. Stále sme iba na Wellington Straight, že? Teraz otvárame DRS-ko za starých čias. No tak, dobre, prišli sme o polovicu motokár, to budú mať v Legu obrovskú radosť. A pozrite, ako Alonso, aký má pocit, že? Znižuje prítlak a odpor. Teda. Konečne větší šanci, že by to mohlo dopadnout na bodech. No, okamžite cíti šancu, lebo on Cítí, ale pořád je předposlední. A Lewis si zatiaľ SMS-kuje, to je takisto v pohode. Alonso ide takzvanú korytnačku. No pozor, jej!
Tak toto je vytlačenie súpera, to je 10 sekúnd pre Okona. Všichni zachraňují motokáry. A oni budú teraz hodinu upratovať trať a odštartujeme neskôr, uvidíš. Mamma mia. A Hadžar hľadá skratku. To je úplne evidentné, že teraz hľadá dieru v plote, ale podľa mňa Okon je utrhnutý na čele. Nemáme informácie z lifetimingu, priatelia, čakáme. Prišli sme o prezidenta, ale snáď to nejako rozchodíme. Neviem, ako na tom budú ostatní piloti. Či stihnú vôbec štart dnešnej veľkej ceny. Všichni hledají zkratku, očividně. No, do protismeru by som to moc neodporúčal. A pozrite sa na nich. A už sú tam motokárové kosačky. Niekto zaváhal. Je pravda, že nápad to byl dobrý. Problém je, jakmile dáte cokoliv, co má 4 kola, volant a motor závodnímu pilotovi, tak to nikdy nedopadá dobře. A kamínky. A kamínky. Bolí to. Tak ti treba, Alex, nemal si hľadať skratku. Motokári sú všade. Motokári sú absolútne všade. Čakáme na druhý meraný úsek. Teraz sa dostávame do úseku starej štartovacej rovinky. Neviem, kde sme stratili Verstappena. Niektorí idú do boxov. Box. Som zvedavý, či tam sú technici z Lega nachystaní. Ten support pedok, vlastně tam jsou zaparkovaný v Formule 2. Konkrétně právě tady v boxech, tady vidíte, oni dojeli závod, takže ještě v Park Fermé, ale to je dost nebezpečný moment, protože lidi nečekají, že tam najednou projedou teda motokáry z Lega. No, už som v živote komentoval všeličo a videl som teda aj Hada cúvať, ale toto je pomerne prekvapujúce. Okon je zmetený, ale on nevie, že niektorí piloti cez staré boxy našli skratku. Tu máme technické problémy Franka Colapinta a jeho Alpine. Podle mě to jsou ještě teď odpadlíci, to teprve teď vytáhli ty motokáry. Ano, určitě. A má tam opravdu hodně těch nečistot, takže ty jsou teprve v třetí zatáčce, když to ostatní už jsou v půlce okruhu aspoň. Líder šampionátu si ale užíva túto jazdu. Myslím, že sa snaží zakývať úplne každému a tak by to malo byť. A za mňa teda určite lepšia bol hop. A tam majú kockatý benzín. S Lawsonom to tam riadne trasie. Ale ani nedrží volant, takže je to asi... To bude zase drive-thru penalty. Blíž k fanoušku. Ale bude dobře naklepanej teda. Ale drží plnej, neubere. Aj telefon drží, klobučík dole. Takže video nebude. Marha 1. No, nechcem ani pomyslieť, čo by sa stalo, keby im dali rovnaký výkon všetkým. Toto je klasik, to už vidíte, že to je geriatria, to je jak vypepa. Len máva, usmieva sa. A to nám jde dobře, ale... Hulk je náš človek, určite. Rozumnej chlap. Ale počkaj na ten dramatický zostrih. A pozor, toto sú Alonso už je pred Okonom. V závese je Lewis Hamilton. A oni našli tú skratku cez boxy. Som inak zvedavý, Oscar Piastri, ktorú prilbu zvolí z tých troch, ktoré má pre tento súťažný víkend. A kde je ten môj George? Tak som mu to dobre rozbehol. No, George bohužel doplatil na moje schopnosti. Ty si rozjel Lance. Tam je. No jo, už se s někým veze. Alebo to tak sedí? Alebo tak sedí. Sedí. Nikdo tam není. Asi má hodně kamínku taky v sedačce. No, treba dopovedať, že 28 000 kociek, samozrejme prilepené, bezpečné, vyklepkané aj kladívkami. Franco Colapinto se tam pokoušel odendat ty kostičky a nešlo mu to, takže je to dobře udělaný. Oni se poučili už z minulého roku v Miami a přilepili je pořádně. Bolo by vtipné, keby ešte im teraz zrazu pridali tú 8 level, lebo pamätám si, jak sme to testovali a z dvojky to prepli na trojku a to bol presne kopanec do zadku. A pak to rychle vypli. Keď som tam zaflankoval, tak sa trošku zdesili, no.
Megot Beckett Chapel, tak to je ikonická sekcia. Je otázka, jestli to dají na plnej. Alebo, a hlavne na trati, či to dajú. Úplně rovně. Už Alonso má niečo za ľubom, že? Hopla! Valtteri je dál ze zadu. Pozri sa. Až mu mulet vlaje. To je borec. Valtteri to tam poslal. No, Carlos, aby sa nespálil ešte na tom slnku. No, tak v rámci našich životných kuriozít a formulových kuriozít môžeme si pripísať do denníčka, myslím, že ďalšiu. A McLaren P1 životnej veľkosti, keby ste chceli vidieť, tak zajtra sa na vás tešíme na track day v Brně. Taky z kostiček Lego ještě dodám, opravdu taky poskládaný kompletně a vlastně v podobných barvách, jako tady vidíme. No, pamätáš si, koľko ich je? Ne, strašně moc, je úplně šílený, to já vůbec nechápu, že to hlavně šlo postavit a že vlastně i Lando Norris s ním přímo tady na Silverstone jezdil přímo s tím jedním autem, který je vlastně naprosto unikát, takže já ho ještě neviděl, ty jsi měl už tu možnost, takže já si těším sám na to. A už sa tu hľadajú dirty triky. A kto iný ako Fernando Alonso? On cíti chuť víťazstva. To vypadá, že chce rozebrat autokáru Valtteriho Bottase. Podľa mňa, všimnite si, že tam je trojička Alonso, Bottas, Ocon. Borci, ktorí, áno, oni ho chcú zničiť. Destruction Derby. Tak o tomto sa nakladne ani nesnívalo. Pevne verím, že svojho synčeka vychová Fernando lepšie v rámci skladania. No, uvidíme, aké budú opakované zábery. Chcel som povedať spomalené, ale už asi... To už víc nejde. Ale chcelo by to onboardy, že? Vidieť rýchlosti, vidieť baterku. A on asi ten plán i byl s těma telefonama, že ty onboardy mohly být, akorát se nakonec všem ty telefony uklepaly, takže z toho nic moc velkého nebylo. Vysvetli, Pepa, ale laikom, čo to znamená tento predklon, táto korytnačka? No, ono se to opravdu dělá na motokárách. Ve chvíli, kdy vyjíždí ty ze zatáčky, tak se dokonce tak jako povyskakuje z sedačky, aby ta motokára rychleji zrychlila. A potom vy se právě předkloníte k tomu volantu, schováte tam vlastně tu přilbu a tím zlepšujete aerodynamiku. Takže to taky pomáhá, proto právě většina pilotů právě mají takovou tu deformaci, ve chvíli, kdy sednete do té káry, tak přesně se takhle jako předklání dopředu. Tady máme konečně ten onboard. Toto je nádherná tribúna Landa Norrisa. Pošťuchali sa tam s Georgeom Russellom, ten vraj povedal, že ja chcem vlastnú tribúnu. Lando hovorí, že však držím ti palce, ale ja mám podľa mňa viac fanúšikov ako ty. Uvidíme o rok. Tak aj Oskar Piastri sa baví. Karolína, na čo sa môžeme tešiť v štúdiu o, koľko to je, o 40 minút? A pozor, aj teraz sa jazdí o víťazstvo. Alonso versus Ocon versus Bottas. Bacha, bariéra. Ježišmaria. Hele, ale Alonso to konečne poprvé dá. Pozrite sa na to, ideme na cieľovú čiaru. A v tejto chvíli je to realita. Fernando Alonso so svojím 33. kariérnym triumfom. Aj keď je to iba v Lego motokáre. Ale Alonso to napokon dokázal. Na chalanov z Alpín počkáme ešte 10 minút. My už sa premiestnime do nášho štúdia. Á, je to aj Max. Zatiaľ si dajú nejaký max-planing s Liamom. Podľa mňa sa ťažujú, chceli väčší výkon. Keď už, tak už. Tak celou sezónu. I want you just to take this in for a moment. Just take this in. Hey, it's a hell of a lot of yellow, this. What was your feeling when you came around the corner on your little Lego machine and saw 16,000 people chanting your name? It was beautiful. I mean, even Carlos was riding alongside me the whole lap, and he was like, "Oh my God!" It's unbelievable. It's the brightest it's been all week, so it's amazing to see so many people here. Thank you all for coming.
I'm shaking a little. I'm shaking. This is crazy. It's amazing. What happened to Carlos? Why did he have to jump on board? They all had a little excursion, and he went to the gravel, and I had to save him today. So he owes me later down the line. I don't know what I'm going to say here. This is just nuts. It is surreal. So what chance have you creating a massive party here today? Yeah. You went from 6th to 3rd in the sprint. You can emulate that again here in the race, can't you? Get on the podium. Yeah. We're going to accept nothing but a win today. So that's going to be the... I don't know, we'll see. Maybe that's a bit unrealistic, but I'll put on a good show. We had a good show yesterday. P3 was amazing. I had a lot of support from you guys, so today's going to be even better. Fingers crossed. And it's getting warmer. The sun is out for you today, and the crowd is a record-breaking crowd. I mean, 570,000 people across the weekend, 168,000 today. That is bonkers. Can you feel their energy? Can you harness that energy? I can. I mean, it's just, it's a beautiful feeling. This is unlike anything normal in life. So it's, I don't think everyone appreciates how much this all means to someone to stand here and see so many people. It's really beautiful. So I'll do my best today. They look like they've already got their T-shirts, but I'm going to get you to fire out some more. How are you feeling about that? I love it. It's the best part of the weekend. No, asi začneme tím, že Lando Norris musel nabrat Carlose Sainze, protože jeho motokára přestala jet, takže Lando svého bývalého týmového kolegu a velkého kamaráda svezl na vlastní motokáře, ale pak už mluvil o tom, jaké to bylo, když právě přijeli do... Sklamanie, nedoletěla. Do těch míst, kde má Lando Norris vlastní tribunu, kde je 16 000 fanoušků, a on říkal, že prostě zkrátka neměl slov a že podobně na tom byl i Carlos Sainz, který jel s ním. Je to zatím asi nejžlutější, co ta tribuna byla za celý víkend. Všichni mají ty barvy, které Lando Norris používá nejen na své přilby, ale vlastně celkově na své merči. A dnes prý nebere nic jiného než výhru, i když je to trošku nerealistické. Dobre, Lando, držíme palce a presúvame sa už do nášho štúdia. O 15:00 štartujeme, o 16:00 veľká cena Veľkej Británie. Tak uvidíme, či sa to Landovi Norrisovi podarí. Celkom zábavná Drivers Parade s Lego motokárami z Kladna. Myslím, že celkom solidná zábava. Vidíme sa o chvíľu. I got stuck in the gravel again 2 days in a row. Not ideal, but it was good fun. Great to see everybody. Thank you so much for coming out. It's so awesome every year, Silverstone. So just hoping we can have a good race for everyone today. It looked very fun out there. I'm quite jealous. But talk to us now also about the race ahead. I mean, you've got the fan support behind you, definitely. But how are you feeling about getting out on track for the real race? I'm feeling good. It's going to be a long race. I think we've got a good fight with the Ferraris ahead. Obviously, Kimi's doing a great job. So I'll be trying to move forward, try and fight for the win, and then see what we can do. And a message for the fans before we let you go. Yeah, I mean, as I just said, thank you so much. Every year, it's just getting bigger and better. So thank you so much. Enjoy it, and hopefully I'll see you in a couple of hours. Thank you, everybody. Thank you so much, George. Go well today.